Khulumkha takhuk tei bukhuk song, ang norokni takhuk Bhaskar. Tini haino hai chwng Khumpui TV ni bwkhak tei norokno kaisa hamkraini samung jeta lukurok muchungmani lukurokni sanmung, o lukurokni sanmungo tini haino hai amchaini montri no khobwi tei dal bidal department o tei naikolwi tongnairokni bwkhak twi no tini obo hai khai tini phiyaba chwng saimano o amchaini montri ni twidulmani bisingtwi no luku hamkrai no o samung tang bwtang tangthani tini holong tini kai rijak oro, a kaiman bisingtwi chwng oro saimano tini tola o tongnai kaisa market open shed kahai tei saka o tongnai first floor ni stall obo hai kheno jeta ani ukuluk norok nugwi mankha na obo wngkha plan jeta obo khainai obo haino wngnai o market stall hinwi chwng sawi mankha. O jaga motamoti tabuk chwng naina thangkha hwnkhe naithothok khaino tini obo oro kaisa stall wngna thangwi tongo, double shed store, jekheba double shed market bo hinwi mano, obo haino tini o jaga wngwi tongo. A bisingo lukurokni sanmung tini salchaya, lukurokni sanmung bisi kwdwkma romwino tongmani tini obo hai khaino o lukurokni sanmungno tini subungwi rikha o amchaini montri Animesh Debbarma. Hwnkhe chwng oboni loge loge sai mankha je tini boni logi o montri Ratan Lal Nath bo phaiwi sokphaikha hinwi chwng sai mankha. Hwnkhe phaidi ayang thangwi chwng nailaiano lukurok bwswk jora tei tinini o market double shed store no bwswk jora tei borok chajak tei lukurokni sanmung tongmani o amchaio kaisa obo hai tini double shed market stall rok wngkha hinwi tini obo hai khaino kaisa complex kahaino hinwi mano. Naithothok khai tini oro market kaisa wngnani thangwi tongo, obono khobwino tini montri, amchaini montri borom gwnang Animesh Debbarmani khukni bini bwkhani kokrok bo bahai kwcharmung tong, joto lukurokni thani chwng obo kisa swk bini khuktwi chwng khwnalaiano hambai. Takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na ani ukulogo lukurok borokni sanmung kaisa no je o amchaio kaham khai kaisa stall wngkha. A stall wngmani bisingtwi no tini belai no khatung khajani bisingo borok o jaga o phaijak, luku kuthumjak. Chwng obono saimano bisi kwdwkmani yagulo tini Kolasibor hai hatio kaisa double shed wngnani thangwi tongo, kaisa stall wngnani thangwi tongo, belai no khatung khajani lukurok. Phiyaba chwng montri Animesh Debbarma ni kok obono khwnanani nainai tei lukurokni muchungmani bo tongo je tini bisi kwdwkmani yagulo tei tini lukuni je sanmung, a lukuni sanmungno da borok tini obo hai khe supungwi rikha, a kokno twino chwng tini montri borom gwnang Animesh Debbarma ni kok twibo chwng khwnanani chaitok. Bo bazar thangnai 30 bochor, 30 bochor to ang bo MLA wng phaikha. Kuno bazar o Tulasikogo wngnani kebo kuno initiative naharya. Ang agi MLA wngkha, aphuru ang power kwrwi. Birodhi dolo neta wngkha, aphuru bo power kwrwi. Jei rajyo montri sabha o hapkha, ang chini Honorable Agriculture Minister saka je Tulasikogo ottadhunik belai kwtal design kahamni kaisa market wngnai, ebong o market 6.5 koti taka khoroch khai Tripura rajyo sobche unnoto maner design bai oro tangjaknai ebong abo bini bagwino sombhob wngkha. Sri Ratan Lal Nath mohodoy, bo ano tini sao, "আরে অনিমেষ বাবু, আপনি চাম্পাহাওরে বাজারের কথা বললেন, এইটাও আমি স্যাংশন করে দিয়েছি।" Champahawar bo bazar, moni slaitan tep jokhom wngnai ang nono sao. Mo Tulasikok bazar ni slai Champahawar teibo bazar kotor wngnai. এবং কথা বলতে বলতে ওইটা তো হয়েই গেছে। আগামী বছর বেহালাবাড়িতেও একই কায়দায় মার্কেট হবে, Behala bo wngnai. Shesh porjonto bo saka, 26-e ekta market koira lamu, 27-e ar ekta market den আছে, আশারামবাড়িতে মার্কেট হবে। Unnoyon ar development tamo hinbai? Abo ki Borok khoroksa khoroksano mobile pai rikhe de unnoyon wngbai. Chwng jonogon bagwi bo ma khainai. Bazar ma tubunai, sorok ma tubunai, school o teacher kwrwi, teacher ni bagwi ang tini sao, teacher phainai oro. Mukhyamantri no ang saka, teacher lagdi. Oro Tulasikok school o teacher kwrwi, abo bo chwng abono nainai, no kunu wanana kwrwi, kintu ang khunjuo norok o kok ma rwnai. Chini jara oro neta rok samung tang tongnai rok. Norok ang sa nong bagwi ang tam khainai. Ano miya Dina Kwprani borok saka, current ni tar rasui klang thakai. আমি জানি না এখানে Deputy General Manager Power Department-এর আছেন কিনা। আমি সঙ্গে সঙ্গে বললাম যে electric connection tawaisa kiphilwi ridi. Rakesh borok ririkha borok tawaisa. Sadi nwng rikha na bwlaite. Ang saka আমি কিছু বুঝি না, আমার কারেন্ট চাই, কারেন্ট লাগাও। Norok ano ani nojoro tukhe jang khlainai. Lama kasuma bai teacher phaiglak, montri soho elakao tongo, tamni nok lama kasunai? Amswk bai thakya ko, chwng montri bai thajing salaikha, je chini oro Tulasikok bazaro ekta outpost bosoknan bagwi bo mo sorkar chwng chaitoknai, jate kore mo bazar guard rijaknani bagwi oro police ni ekta phari asuk rinani. Tangwi thangnai 30 bochor, 50 bochor wngya. Agriculture minister chini Asaram Barini, 10-10 bochor Asaram Barini agriculture minister tongkhai se nokbo bumung mano hai. Ekta holong, ekta it kaino 10 bochor pai thangkhai. Chwng khomotao thangkha Tipra Motha only 1.5 bochor.